Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 3 tarík Januwari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Mog ókkolore military bicí marer. Plane loi urai urai. Zaga bor zaga. Honnót mazé no marer en hoóde cis yián ot gorí daháibar ottó no. Cis ziín hotá hoó zar, híinor plan buzíyore sistemot tula foribó, demagot tula foribó, cis yián ki soledde yián. Óite fare ki ótte demak fundottú neille, mani demak bicí óite óite hodún neli zargói de héndilla asé, tuáñrar zoriya, tuáñralla no video iín, zará hom buzé ítaralla. Moge elekconor mazé, elekcon goijjé de ere kissú ítara military faibo hoódde, military faigiyói. Zaga bor zagar mazé military ar nai faiyé. Changing kissú óit fare. Ibá changing kissú óit fare. Kissú mani bout kissú gorit fare. Fóti aijja goto hailla fur inor duradurir mazé Amerikaye Venezuelar mazé mariyóre Venezuelar rajdánore cétta gorí diyé. Venezuelar rajdánore cétta gorí diyé. Bolke ehóno bicí soler. Amerika maredde abbu. Te en hoódde óile duniyar mazé báiyain ókkol uraiyóre, duñraiyóre, uottú uri zaiyóre mari faredde cis híin bicí hótornak, mozbut. Toh uraiyóre mari faredde cis híin zodi tuáñttú nái de óile tuñí bicí gorib. Ehón yiántu, yiántu dhákottú 1 mail durottí, 2 mailottí, muduttú mariyóre goríbar ottó thaim ín no. Te hé hísabor uore ekkán decóre aijja cétta gorí diyé, endilla bicí decóre cétta gorí dedde. Zaga bor zaga, zaga ókkol tuáñra loppor. Te inor zoriya hoitó saidde, Bormaye saile, Bormaye saile, yade dóñk dedde, Imbomu zomin thunge de asé age hoói dil, dóñk dedde. Añára manúic no marir, añára maincóre duñrai didde, tuáñra fasad no goijjó en hoiyóre. Añára manúic no marir. Bomu giyaye hoiyé de zomin thunge. Zodi se military ye mare, uá dara no táibo. Uá dara no táibo. Sorkar, sorkar hoóde íbattí mariyóre, mariyóre, ítara keéngorí ári zaibou de híinor plan ó táke. Mariyóre keéngorí ári zaibou de híinor plan ó táke. Toh bicí norom sorkar óile, pablik sorkar óile no fare de. Baijjai mari féle. Nepalor dóil. Zodi se héndilla Bormar dóil sorkar óile mariyóre dáibolla rasta táke. Toh ehón ziín hálot soler, Bormaye sailé ekku dinor mazé mariyóre agagurare furai félai faribó de. Taráttu plane, dhoóñr dhoóñr átiyar, taráre doinna bekkún asé. Háilla foóru toóru yiántu 2-3 din, 4 dinor mazé, ziín búçor baáwot eriya 4-5 dinor mazé, Sinaye hoódde añára Bormáre bút gorá baidde fura, fura Bormáre, Bormá de asé búçor mazé thíyadde, búçor elekcon gorédde, ín beggún añára gorí diyí de Bormáre. Etodin no hoó, háilla foóru toóru hoódde, yián Bormáye accept gorér. Ói, en hoór. Te endilla ekkán decór zodi zur táke, bol táke, kissú óibar endilla surot nái. Kissú óibar endilla surot nái. Baki azan der hísabe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toh kissú óibar endilla ekkán surot dahá no za. Moge dec azad goijjé en hoódde, mani, zurottú mazé ailla bar logi fán gorédde. Zurottú mazé ailla bar logile zendilla niki ailla ókkol naras ó, yá yó en gorédde. Moge dec azad goijjé, añára en goijjí, en goijjí. Toh añára yó bor hamiyanor mazé añárar koum bor kamiyab óibo, eddur tuáñrare loi zai di faribó, endilla no. Ebbe nai de muúntu hanamo bála gorér, ítarar wajár zoriya, usilar zoriya, añáralla dec táibo, decór hissá táibo. Mog fúrai gilé goi, decór hál haliyot bekkúa saibé de hotte zuit mikká moile, eddine beggúne fúrai felaibó. Eddine beggúnore fúrai felaibó. Endilla Bormatte takot asé yó, Bormar foti zor doinna hókumot asé yó. Ashhadu an la ilaha illallah. Yíanor uore kissú báfa sinta goródde óile añárattu plus ói zon goi, yíane rasta de Bormale. Yían dekí de. Añárattu Bormar loi plus on. Mogore cáçon. Mogore cáçon, Bormar foti tiyai, Bormar loi plus on. Ehón Mog táite zodi Bormar loi plus ói zaigói no fari, háilla beinna Mog dáile goi, añára fitino plus óibolla, Bormar loi ere uggúa óibolla, thaim no faiyum, uggúa no goríbo. Mogore dafai mottor añárare dafaibo. Tétolla Mog táite, Mog táite, Mog duñrai de, duñrair fán fán gorí duñrai. Mog táite añárattu Bormar listot mazé goli zaigói fari de, endilla kissú gorón sa. Endilla kissú gorón sa. Mogore marer fán, dórer fán, lorar fán gorí añárattu, kiyá añárattu edún bolo nai. Bormare lorai fari, Mogore lorai fari de endilla bol asé né? Añí musolman, Allar Rosul asé, alhamdulillah. Allar uore etebar asé, Allaye azab dibo. Añár iman hoddúr pakka, e antasor uore hoó foribó de. Añí hoddúr gorí faijjum de yián. Añár iman hoddúr pakka, e antasor uore hoó foribó de, añí hoddúr gorí faijjum de yián. Noóile no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moiror azan de, inshallah. Dusra video banai.